Паскуда ебаная, блядь, тварь ебаная. Паскуда ебаная, блядь, тварь ебаная. Тварь ебаная, тварь, блядь, скотина, тварь, блядь, маска, блядь, паскуда, тварь, сука, блядь, тварь, блядь, ебаная, тварь, блядь, тварь, скотина, тварь, паскуда, блядь. Тварюга, тварь, паскуда ебаная, тварь, скотина, тварь, блядь. Паскуда ебаная, блядь. Тварюга, тварь, скотина, тварюга, паскуда ебаная. Паскуда ебаная, блядь.